ber na jadi hal ber kori jaka kalau kasar matang jago ang ta phai sopai jak nanani nok naina bagoi asike khaima sinjake tonga jaga o parani mung ongkha modon para engkai dolai district South Dumasara naidi bo bi o no bisingo thua jago asike khaima sinja naidi bo asike o bisingo kaibu bono sobana gerei bono kebu phai nai phenai gerei ana nung o no goda tong nung sachung da tong engkai no kebu sobana gerei da gerei aisa chomana keri ja basa putih berok sada ya masaya maniya engkai samorok nung bahai ke khaisa boro bahai ke khaisa dang nai ai boro khakamai hajira salsa che salna jogla khai khaisa da pha ai muirok phali ja da pha muirok kholo kai nung je lokurong no tamo sani musuk nung coba coba maya nang jadi phre je nang nai ro ma nung ongo lokurong ni thani coba coba nangu ta jar khola che matang jagon kai ar si nai muniyo saya hinai soni nok dumi tongo hinai kaisa mairong bo seta roi janai kore basa puti bo saya hingkai sob jarana bongbai bokse masaya basa hilmaya bongbai bokse buri koroi charai koroi bongbai bo jaya khukja ba non thesara besara thumuta nin nok arai dei hinai ang si tangmai ang taindi tongan buri borok salpor jangchu ani kya phainai phejadi ani halbeal nai phejadi kisa wati nabar phaikare ang tabo borsi tongno wanama nok korija ngai wati nabar phaikan ngai nung bo jaga thang ai buni nogo kai ma tong jafle wati nabar sari kai ar khola ma thuple buni nogo jon di tong ma lasi chinja lokurong ni thani coba coba nangu ta nangjago bongbai nangai rokhai netargo naya hingkai kaisa phung asi nai muni bayo ang thiniang ko agya maya nangya khaino lukuro basa puti bo sadaya masaya maningya bongbai boksin masaya ang tam khai thijak chenai ani obostha kya nai phijidi khobor nai nibo mochiri rok bo buichiro rodago ri rok ai thonte dumai tongjago o mochiri rok buiro horise mathu no buiro horche mathu dago ang mungsa te paimi angkai buri borong sob chamla dana ayo kham sudang dago che lago waisa wainoi burchu borong na kai nung tabok nini thani mane nung buini thani nogrok saijok danang nogrok tangan bagoi nangjago engkai bui no phayo ei nogrok tangri khengkai nung tangjang nai da nok tangjago bilmaya nangkhai akai ang bor tongnai haglai tongmaya engkai tabok nung wati rok phaikai engkai tongnani sonai kosto ongnai na kosto bor tongnani buni nogo jonom dei matau lasi chincha engkai nini basa buti rok kai basa buti rok bai khema tongya da o basa buti rok bongbai bokse ekam boksanan se kaya basa dakcha tangnai bokse char maya ang si aru ta firgo masara jago maya nangoi o busurong bo dakcha boma bo korija hingkai obon se manayo hingkai takoro bukhoro kisa norok phai bono chobajari naidi asake khalma sincha norok hamja khainkai bono kisa micha phano chobajari ang je oro Google Pay number ri nai norok hamja khai bono khokja khongnoi nung khokja ang khokja ke chuba khangkai onek khamnai chung asuk borok khokja khongnoi ke chuba khai nongo bisi nangya khokja khongnoi ke chuba khai nongo botabok bini nok kurui soni nok tain tong jago naidi engkai bo baksa buksu borok bai bo kurui borok hinai bo baksa buksu borok bai thesara thungjago sar poldang suno makoyo sar poldang sun nung jodio kisa nunggo tongkhang ke o video nunggo tongkhang ke please
o jaga phaye kisa phaye naifajadi bini nok gurui soni nok tangui tongo jago sat pol dangso kisa phaye naifajadi bini basa rogo bini basa tongo tongphano bini basa borongni se buri koroi basa jaksa tongo keba borok bahai bono naimane ba janma janse pailaya engkai samung buri borok bo samung somai mano somai maya haino masago masaya ke soni nok tangoi tonga jago engkai kisa salpal dangso please kisa nunggo o video nunggo tongkhangke bono kisa misa phano kisa help kheja jagdi takhoro bukhorok norok hamjakhai ba kisa choba jadi o nana no ba sike khaima sinta in tongkha jotona hambai